Kako zaustaviti emocionalnu manipulaciju bez vikanja i drame? Postoji manipulacija koja nije glasna, nije agresivna i nije očigledna. Ona ne viče, ne prijeti i ne napada otvoreno. Ona radi u tišini. Manipulacija koja ne koristi snagu, nego tvoje emocije. Najopasniji manipulator nije onaj koji se svađa. Najopasniji manipulator je onaj koji te gura u zbunjenost, krivicu i sumnju u vlastiti razum. Oni ne traže istinu, oni traže reakciju, jer reakcija je njihova hrana. Zašto manipulacija radi? Manipulator zna da je ljudska psiha ranjiva kada se osjeća nesigurno. Kada se zbuniš, prestaješ vjerovati sebi, a kada prestaneš vjerovati sebi, počinješ vjerovati njima. To je ključ manipulacije. Oni ne trebaju snagu, trebaju tvoju zbunjenost. Kada te neko iznenada kažnjava tišinom, povlačenjem ili hladnoćom, to nije slučajno. To je emocionalno discipliniranje. Manipulator želi da počneš osjećati strah od gubitka odnosa, pažnje ili mira. Kada to osjetiš, postaješ podložan kontroli. Najopasnija tehnika manipulacije nije svađa. Najopasnija tehnika je emocionalno testiranje kroz mir. Tišina je njihov alat. Tišina te tjera da se osjećaš krivi. Tišina je psihološki šok. Oni znaju da tvoja potreba da razjasniš situaciju radi protiv tebe. Kada se počneš pravdati, oni pobjeđu. Greška koju žrtve uvijek prave. Najčešća greška žrtve manipulacije je potreba da objasni sebe. Žrtva želi mir. Žrtva želi razumijevanje. Žrtva želi pošten razgovor. A manipulator zna da to nikada neće dobiti. Oni ne žele razumijevanje. Oni žele moć. Kada se pravdaš, oni pobjeđuju. Kada se trudiš da dokažeš svoju dobru namjeru, oni pobjeđuju. Kada objašnjavaš kako se osjećaš, oni pobjeđuju. Zašto? Zato što manipulator ne gubi vrijeme na istinu. Manipulator ne traži stvarni razgovor. Manipulator traži tvoju emocionalnu reakciju. Reakcija je valuta manipulacije. Mir je otrov manipulacije. Emocionalno testiranje. Manipulator će te povremeno testirati. Ne direktno, nego suptilno. Najčešći testovi manipulacije su 3. Neočekivana tišina. Hladno povlačenje. Namjerno stvaranje krivice. Kada manipulator želi da te disciplinira, neće ti reći šta je pogrešno. On želi da sam izgradiš strah. Manipulator zna da ćeš se pitati šta sam uradio. Zna da ćeš se pitati jesam li pretjerao. Zna da ćeš se pitati možda sam ja kriv. I tu počinje kontrola. Manipulator ne treba dokaz. On treba tvoju sumnju. Emocionalna krivica je psihološki oko. Krivica je jedan od najopasnijih alata manipulacije. Kada te neko natjera da se osjećaš kao problem, gubiš moć. Krivica je emocionalni otrov. Krivica slama tvoju intuiciju. Krivica briše tvoje granice. Kada osjećaš krivicu, postaješ emocionalno poslušan. Većina ljudi ne podnosi osjećaj da je nekoga povrijedila. Manipulator to zna i zato te ne napada otvoreno. On te napada kroz tvoju savjest. Najveća tajna, mir je odbrana. Ovo je ključna lekcija. Najbolji odgovor manipulaciji je mir. Ne svađa, ne dokazivanje, ne objašnjenje, ne emocionalna eksplozija, mir. Mir je presuda koju manipulator ne može kontrolisati. Kada ostaneš miran, manipulator ne zna šta da radi. Zašto? Zato što reakcija je hrana manipulacije. Ako ne reaguješ, oni gladuju. Manipulator očekuje paniku. Manipulator očekuje pravdanje. Manipulator očekuje impuls. Ako umjesto toga dobiješ tišinu i stabilnost, on gubi moć. Granice bez drame. Granica nije objašnjenje, granica je odluka. Kada manipulator osjeti da više ne objašnjavaš sebe, on gubi strukturu. Granica se izražava ovako. Razumijem tvoj stav, ali ja odlučujem kako ću reagovati. Ne pristajem na razgovor u kojem se osjećam krivim. Spreman sam razgovarati samo ako je razgovor pošten i miran. Ako nastaviš ovim tonom, ja biram tišinu. Ovo ne trebaš govoriti ljutito. To kažeš mirno. Mirno izgovorena granica je najopasnija sila psihologije. Mir ruši manipulaciju jer potvrđuje da imaš vlastitu autonomiju. Kada ignorišeš dramu, drama umire. Emocionalni manipulator treba povratnu energiju. Ako je ne dobije, on se ili povlači ili eksplodira. Njegova eksplozija nije tvoja odgovornost. Njegova eksplozija je znak da više nema vlast nad tvojim emocijama. Kada manipulator shvati da tišina ne stvara krivicu, ona gubi svrhu. Tišina bez straha je sloboda. Mir bez opravdanja je psihološka pobjeda. Ne želiš da ga pobijediš, želiš da ga raskrinkaš. Tvoj cilj nije pobjeda.
Tvoj cilj je jasnoća. Kada vidiš manipulatora onakvim kakav jeste, iluzija prestaje. Iluzija je njihova snaga, ne tvoja slabost. Znanje o manipulaciji razbija emocionalnu maglu. Ako više ne vjeruješ njihovoj verziji realnosti, manipulacija ne radi. Onaj ko preživi emocionalnu manipulaciju postaje neuništiv. Kada naučiš reagovati mirno, sistem manipulacije prestaje da funkcioniše. Ne zato što manipulator odustaje, nego zato što ti više nisi žrtva. Mir ne znači slabost. Mir znači samopouzdanje. Mir je moć koju manipulator ne zna kako da slomi. Poenta koju morate zapamtiti. Najjači odgovor emocionalnoj manipulaciji je odsustvo reakcije. Mir nije bijeg, mir je sud. Mir nije slabost, mir je struktura. Manipulator može kontrolisati tvoju uzbunjenost. Ali manipulator ne može kontrolisati tvoj mir. Kada prestaneš objašnjavati sebe, preuzimaš moć. Kada prestaneš dokazivati sebe, prestaješ biti žrtva. Mir je najviši oblik inteligencije. Ako želite dublju psihologiju moći, disciplinu, granice i emocionalnu inteligenciju, pretplatite se na kanal. Ovdje svaki dan učimo kako se brani unutrašnji mir.